Hola Maplayers, ¿cómo están? Sean bienvenidos a un nuevo video aquí en el canal. El día de hoy les traigo un video de cómo hacer que tu iPhone suene al conectar a la corriente, ¿no? Bueno, el día de mañana voy a traer un video así mismo, pero para Android, para dispositivos Samsung. Así que comencemos. Te enseño. Conectado. Primero nos vamos a la app de atajos, luego en automatización y luego en crear automatización personalizada. Bajamos y le damos en cargador. Elegimos si es cuando queremos cargar o cuando ya sacamos el cargador. Elegimos uno de esos y le damos en crear documentos y bajamos hasta que nos aparece leer texto con voz. Le damos ahí y escribimos el texto que queramos que diga cuando le conectamos o le desconectamos. Una vez hecho eso, damos en siguiente y desactivamos la opción de abajo, que es básicamente que te pregunta al ejecutar, pero esto no. Le damos ahí, le damos en aceptar, siguiente y listo. Cabe aclarar que lo que enseñé solo es para cuando conectas el iPad. Luego cuando lo desconectas tienes que hacer lo mismo, pero dale en desconectar. Recuerda seguirme en mis redes sociales. Ahorita te están apareciendo dos videos los cuales te recomiendo. También te recomiendo suscribirte a este canal y activa la campanita. Gracias por ver.